Кириһиэнньэ күн анал оҥоһуллубут ойбоҥҥо дьон умсан тахсара үтүө үгэскэ кубулуйда. Маннык тэрээһин Сунтаарга сэттис төгүлүн ыытыллар. Салгыы Сунтаардааҕы корреспондеммыт кэпсиир. Бу аҕай иннинэ сылаас турбут халлаан эмискэ биэһонча кыраадыс тымныйда. Ол эрээри дьон анал оҥоһуллубут ойбоҥҥо бииртэн биир уочаратынан тохтоло суох киирэн тахсаллар. Купельдерлеринэн мууһун кээмэйдиибит. Мууһун кээмэйдээн баран төһө хантымытырдаах буоларын онон туохтаан халыҥын көрөллөр. Ол кэнниттэн бу купель буолар кэмигэр эбэһээт манна спец улууспалар кэлэн дьуһурстволлар. Балаак киһи таһылаас буолар ирдэнэр. Ити ууттан таххыбыт киһин холоруу төһө да плюсовой кыраадыһын иһин бачча тымныыга ууҥ тыбыс тымныы буолла. Онон таххан баран тымныыга таххыгынаарын эдэр кууран хайаан оттон бараннар бараллара наада. Бу күн Иисус Христос Иордан өрүскэ сүрэхтэммитэ диэн этэллэр. Онон бүгүн тустаахтарга улахан бырааһынньык үөрүүнү бэлэхтээтэ. Мария Федорова номнуо төрдүс сылын умсар. Манна чахчы бэлэмнээх уонна Иисуска тапталлаах, Таҥараны дьиҥнээхтик үс сүрэҕиттэн ылыммыт, сүрэҕинэн быарынан ылыммыт итэҕэйэр киһи хорсундук маннык ууга киирэр. Уопуттаах умсааччы биоһонуттан лаппа тахсыбыт Андрей Герасимов анаан-минээн Бордоҥтон киирбит. Киһи Христос нугута киирэхтаах киһи доруобата тутсар. Манна үксүн эдэрдэр кэлбиттэринэн сылыктаатахха, дьон бэйэтин доруобуйатын көрүнэр, харыстанар буолбуттар диэн бэлиэтиэххэ наада. Дьэ, хайдаҕа юу? Үчүгэй, барыта үчүгэй. Тымыай, чу. Бастаан тиийдэххинэ тымыы ортотан үс күннээн үчүгэй буолар. Ата таастаххым тымыы буолар. Эрдэ хөтүлү сылдьыбытыҥ да маннык? Оо, хаҥа тиийдим. Ырастаммыт ууга түһүөлээбит дьон иккистээн төрөөбүт курдук сананнылар. Ньургуйаана Григорьева, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.